Pan nilitum kaconing ria teng pen nang litum dake wang pot nang litum pan choro lo pen kardong pila pini nang litum pan dake para nilitum kapacini kangtung alama bangke lason lo sik schedule teng pen la pen constitution a teng pen tribal kalidiat atum dak sik schedule arlo kidolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu na nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men se ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum khilonjia okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alam ke isi vet lo mute karbi atum ilitum chini nedermasi delete pusi popot ke than hala so alam bang ma thadam oide amasi kadu ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulo long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long ran CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ge itum democratic aron ilitum election along ron ga chedan ilitum hananga pe rem je phansi lage claim la si ake ong do pigatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le der lo athema amen voter list long delete puge tok do ko pot voter list ID bange do lata voter ID bange do setal lata akam pit pe der lo abinang voter ID dolo te lage delete tanang nelo lage vote pilong vek nanji setan nona bange ulta thulo voter ID do thu kop atum ta pi thu long le der lo hala ka vie tom bang si pi thu long rong lo che plang bang ge la sini litum la bang solam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pensi ke lolo athemala athika pot pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tanga ka be pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon nitum by post pensi ke lolo la pen la so ke lolong nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke latum Karbianglong Autonomous Council atum Model Code of Conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti krepli a poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along rige dam long ke lage mission la thuge ya etum apoti dunde seta hapu ke master tumba dormha ta pilong le la pen department a kapre ka tum du olang dormha ta pipe la pen ke tovar ta ve munit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu e ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM la pen kapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litum mane
inut la popular te 50 lakhs lah inut ka koros 50 lakhs dokai lah ilitu alang litung ka koros la ta government a poisa la sini litung la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hutsi la ke claim la ke hinopi kalam no la sini tu chief election commissioner of han nitum opposition nitum complaint nitum pi lo by post pen seta la pen mo apor nang lelo te nilitum aku by hand aku pithui seta no mai ke tong la apor pen si complaint do nang la sila complaint do la sonni la pen aku ison ke do thulan tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer flike pocket po anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter abang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nai pada ke tok do la pot hala so teng polling station non arong seng unangi pusi nilitum ako choning ridun lo la hello alam bangke sta ke so dak binong alam lo la ron gache danji itum det gache longri gache rai la pen ke gache rai dia fansi itum democratic aron che dan lo ilitum a hile ge la vote hello aman non ke vote ta ilitum along pen nang than pi tu at lo nang ti tu at lo ahile ta nang ti at tar mane eta voter list along amendment ta delete to talk amat vote nang pi dun long le det lo itum lages ilitum phan la bang so democratic aron along nang perem dia pansi la claim la pen la just semet ki claim ke BLO tu pusipu la ke claim alang litum phan ko madon ni ga point nil litum lai hoya lam nge pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la pen atumi heta nili khot dia na tu dam lo naga tum nang than dun BLO tum phan hal tum tribal amunit kali unang than dun BLO tum la so tribal amunit kali tum choning ri bom ta amen than amen thap thik pusipu voter list long amen thap thik puson sai se ilitum han kiwi lage serious pigalam lo labang so long neli rat atum phan kapachini kang tum lo la ya itum amen jong si delete pulo te la ke itum amen nang kang than lo itu amen nang kang than lo pulo tang te itum akhai la pen long ri ga chepe jok ji ron ka che dan a hile ke itum pan nang thi et nang thi pon et itum long pawedan le itum che dan un e la pulo te la itum pa che dan un era itum along le itum akhai na pi virja pan la pen itum along ri long le an nang thi et ja pan la si alang litum la online to amat voter list ke chipita online nangi pomat la pen BLO tum si claim nangi pomat la BLO la pen BLO ka e point la pen online la putak si our side and to wrong la tu ilitum phana bivir ja pan la ke chia tum ba la son si che plang tang la sila karbi ke doan inglongarat ke doan filonjia ohomia tum an adivasi tum an talamang salam chinira ilitum avo voter list along amen aku ke che thap thu serak nang ya kam claim nang yi ta non ge dam tang lo la MP election bang ke ilitum ilitum a vote abang ke ilitum a hilia bang ke bang nang tipon lap lo ake ong munak polis da do pick so nang tipon et elong in koira trok do pu elong arong bang ke elong bang ke krisir kep do pu la son dai si la pen ison ning ke oilam bang ke hala karbiari so o karyang karbidet kalilo naga tum anta posipu la pen dimasa tum anta posipu dak elitom han sakuri dang pipedet lo amat elitom han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bethe nang plung lap lo hala tum vote nang pidun ne der lo non ke dam tang election ho suri phik kep bakta so share ko karbi tum ta vote nang pidun un eder lo
alam ke li damang ke lalo karbia riso o karjang tum ta karbia khei che pi yok nang yi la pen ke long ri karbia long ri che pi yok nang yi pu aron ka che dan long ke hala tum nang che dan dun de det lo nang che dan dun long le det lo ba nang che dan dun de det lo la bang ke no pik alang lo pura ka do eta aning tv aning che rot put nang yi la bang nai lo kardo online pupo di online pupo ang hala kopilo ne kiri ni ke online electronic akarbar lai hui ne lipo anchini dunde seta amen nang le le det teki online thapo amen bang nang le thu the det amen bang hala voter list long awe thu det ka je plan thu hala da bang delete tu amunit bang reng a voter list voter identity card tu seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula ya ketan pula kang tan pula kona polling station eson du nili tum kiri lang non dei itu hapu rai kom pula ne pioneer on tu tu la pa along pre tu son du pik tu PS committee la pen CC committee LA committee tu hanan lolo app lo na ne tu official policy nang li tu manang pipe de lo copy ke seta nang pime nang tu nang pe nang pe klang ke ni tu pan man amen kang than alang li athema la ke jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament lo ning ye wek pukala na pot ni ke kaning ye pulo te data ta nang ji record ta nang la se record ni tu ri bom lo setan non ke kiri pen mat der to re lo te chok che de ji voter election ke bang ka announce pokati counting ke do pola fransi ni tu pu nang ji MCC ke do un si la si ni tum la MCC model code of conduct ke do un si ning ye nai pu si ni tum pini na tu mana hang de